I desde awe tin kambionan na nos hospital relashoná ku e proseso di renobashon i konstrukshon ku a kuminsá. E kambio prinsipal ta ku e parti patras di hospital lo ta será, pues pa por haña akseso na Eerste Hulp òf Bloedbank lo mester pasa pa e parti di dilanti. E kambionan aki lo ta permanente, pues sigur pa e siguiente añanan durante trabounan di konstrukshon pa e edifisio nobo di nos hospital. Públiko lo tin ku kustumá na e sistema nobo i lo tin ku kana un poko mas pa yega na e departamentonan konserní. Esaki ta prome biaha nos ta haci un cambio grandi asina cu hospital. Nos mester hacié, nos ta bezig tur locual nan ta yama na ingles een enabling process, so e procesonan di kita cosnan pa pa cuminsa cu e construccion nobo di hospital. Dus awor akinan ainda e ambulansnan lo baha parti patras, pero despues e cambio lo bira completo cu e ambulans lo baha parti dilanti? Exactamente, lo keda pa parti dilanti te dia cu e construccion cla aki cuatro aña cu nos tin nos hospital nobo. Tambe mi ke bisa algo, e ta entrada tambe pa e e departamento di functiekamersnan y e caminda unda cu e wonderpoli tambe por para e pashentnan tambe por baha nan. E cambionan aki lo no afecta solamente pashentnan cu yega spoedeisende hulp den un emergencia, sino tambe varios otro departamento, manera ta e centro di revitalisacion di dunadornan di sanger cu mester yega na Stichting Bloedbank. E donornan di Bloedbank y tur otro bishitante di Bloedbank, nos kier a pone nan na altura cu pa motibo di e construccion na hospital, e entrada patras di hospital lo ta bay wordo cera. Dus desde djaluna nos a cuminsa prepara pa e situacion nobo cu ta bay ta cu ta bay drenta pa yega Bloedbank via padilanti di hospital. Ta drenta manera boso por wak akinan riba camera via e entrada nobo di SCH unda cu bo no ta drenta bay paden sino bo ta lora na man drechi tin un pad traha cu ta pasa rond di revalidatie afdeling cu ta hiba e donor of e bishitante straight pa bloedbank. Dus un recordatorio atrobe pa tur donante di bloedbank, tur bishitante di bloedbank cu desde djaluna parkeer padilanti na hospital, drenta na entrada cu antes tawata entrada di specialista, pasa rond di revalidatie afdeling, yega bloedbank. Na hospital a percura pa borchinan di indicacion na ambos banda di edificio den cual ta splica adelanta caba unda por core y unda no por core riba e propiedad. Tene cuenta cu trabounan di construccion a cuminsa y cu lo tin su inconveniencianan pa pashent y bishitantenan.